Rohonai chwng Akash bati saroknai. Noka saka o rohonai. Abono songnai hinkhe ani chamai songnai. Phai nokhla kasa phai. Ma. Wngkha na? Tabuk. Ha? Siya ta, sini ta. Pura stan no. Pura stan no. Pura swkang nangya do ba. Nang biri ka haida moto. Nai nai tabuk rohonai, rohosrinai. Borok thangmani a. Kasaro. Kasaro ta. Tola, tola sobai tongkha ta. Tabuk thangsinai. Chuchungkha. Ei, tabuk thangsinai. Nai nai re. One, two, three. Ani chamai romjak. Nai nai di. Wngkha yakade. Rohoside thangnai thangto hobo wngkha. Yes. Wow, kon hade thangkha naithotok. Belai no naithotok wngkha tini. Woo! Nai nai dek. Woo! Taklai Lokhi Puja bahai wngkha? Naithoka. Busuk naithoka? Hai naithoka. Ang naithoka. Hingkai nung khai to tongthokjakha? Sabo? Lokhi Puja to tongthokha taklai? Chwng bela tongthokha. Akash bati nai bahai ma nangkha? Pura aram nangkha. Cha, cha. Hingkai nung khai bahai ma nangkha? Abo khe ani ama. O Akash bati nai bahai ma nangkha ama? Na naithoka. Yang na hade yang o. Agi rogo nunukha bahai? Nukya khuna? Acha, hingkai nung tini abo nai tongthoka na? Thik ase. Takhuk, nung khai bahai ma nangkha? Ani kachili kwrwi.